Donk, le 23 fevriye, lindi le 23 fevriye 2026, sa fer 90 an ki Parti Travayis ti ofisielman forme, biensir, avan, ti ena enn ta bann mouvman. Me zordi, nou pe fer exklizivman lor Guy Rozemont. Kifer Guy Rozemont? Parski mwa, personelman, mo bien inspire par sirtou bann podcast ki nou'nn fer, nou finn koz enn tigit Guy Rozemont. E pou mwa, toultan mo dir, li ti the real firebrand of the Labour Party. Donk, mo ti a kontan demann twa enn tigit ki'nn fer boukou sa bann resers la. Kisannla Guy Rozemont ti ete? Kot li ne, kot li sorti, ki so parkour? Dir nou kot li ne, ki so fami ti ete, kouma li'nn koumanse, so lanfans. Bon, dabor, bien kontan, mwa osi mo retrouv twa. Nou gagn enn ti break, mo krwar, depi nou dernie podcast. Be ala, kouma to'nn dir, nou ti promet pou fer enn lor Guy Rozemont, e vwala kot nou ete zordi. Bon, to'nn poz mwa lakestion, ki ete Guy Rozemont, e ki so parkour, et cetera, ki so lorizinn, so lafami, tousa. Bon, Guy Rozemont, li ne a Port-Louis, lari Souillac. Lari Souillac, li tom pre parti kot kazern santral, sirtou si ou konn inpe Port-Louis, parti kot lari Moka la. Alor, se la ki li ne, le 15 novam 1915. So papa ti apel Joseph Alexis Anatole Rozemont e li ti travay pou enn shipping company, me malerezman, so papa mem, li pou mor an 1931, setadir, li ankor, soz ankor, 16 an. Ankor li ena 16 an. Guy Rozemont ti ena 16 an. Wi. E alepok, li ti pe deza al lekol Collège Royal de Curepipe. Ok. Donk, li ti deza sur enn bonn vwa. Me malerezman, comment dirais-je, fate pou zwe li enn move tour, so papa mor a laz de 16 an, ki pou, parski imazinn twa, si to res Port-Louis, to enn orfelin, kouma to pou al kontign to letid, bizin vwayaze, to bizin ena kas, tousa. Alor, li finn et forse a abandonn so letid a 16 an, lerla ki li koumans al travay. Dabor, li koumans travay dan enn ti, kouma nou apel sa, enn ti lizinn, bann lizinn sikriye la. Li pou al travay kom labourer, epi li pou al osi et enn, an Moris zot apel sa anfle. Li pou al travay lor enn kamion. Wi, wi, lor dok, lor dok. Ok? Alor, li pou fer sa travay la. Epi, parey kouma so predeseser dan lierarsi de Parti Travayis, le Emmanuel Anquetil, li osi, li pou vinn enn marin pou kelke tan lor enn bato de pes. Ok? Mintnan, lerla, to kapav dir ki li pou koumans so bann aktivite politik e piblik a laz de 23 an. Ok. O kote de Maurice Curé e de Emmanuel Anquetil. Ok? Ofe, li pou fer so premie diskour, atann, mo dir twa la, li pou fer so premie diskour an 1942, dan le teat de Port-Louis. Dan le teat de Port-Louis, a kote de Emmanuel Anquetil. Ok? Wi. Se la ki li pou, on dirait, mo krwar lerla li ti ena, on dirait, si li ne an 15, savedir 23 an par la. Ok? Wi, 27 an ankor. Ok. Mintnan, dir mwa, enn ti kestion, Bashir. Kan so papa inn mor, li ti ena 16 an, so mama ki ti pe fer, hein? So mama ti enn dimoun ki ti pe travay osi dan kelke par, oubien li ti, non, non, non. So mama, li ti pe travay dan lakaz? Ti, kouma nou dir, housewife. Wi, me ti pe travay dan lakaz, ok. Wi. Me nou pena boukou osi lor so mama. So mama, mo sipoze kom li ti ena, wi, li ti ena ser, frer? Wi, li ti ena enn lot frer. Li ti ena enn frer ki apel Philip. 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 Ok? Yes. Bon, alor la, nou pe vinn dan so aktivite politik. La, li koumanse, li pe ale for for mem, li pe gagn, anmemtan, li pe gagn training avek Emmanuel Anquetil, e malgre ki le dokter Maurice Curé, deza, apartir de 1940, li distans li de Labour Party, pou bann rezon ki mo krwar nou deza dir dan bann podcast avan. Me la, li pou et sou lel de Emmanuel Anquetil. Emmanuel Anquetil, to bizin rapel li ki prinsipalman, malgre li pou take over leadership of Labour Party apre Curé, me, grosso modo, li ti enn sindikalis. Wi, wi. Ok? E donk, se koumsa ki Rosemont pou al osi rant dan lapolitik kom enn sindikalis. Li rant dan le mouvman sindikal, li osi. Vwala, vwala. Me then to pou trouve ki ena enn pake listwar bann politik Moris, nou finn toultan, nou finn al gagn sa bann zafer ki bann parti, bann lider la, swa zot pou kite, abandone, kouma Curé, oubien zot pou mor tre zenn. Lerla ki to pou gagn Emmanuel Anquetil, li osi enn kout, parski to kapav dir, personn pa ti atann, kan 45, li mor. Yes. Lerla, enn ti moman pou pase, lerla an 47, 47, Guy Rosemont pou pran labar. Li pou vinn le leader de Labour Party. Leader. Yeah. Setadir, a sa lepok la, ti ena leader, ti ena prezidan? Ti ena prezidan plito. Non, mo pa krwar zot ti apel li prezidan, me zot ti apel li nek dan le narrative ki mo pe lir, zot dir li leader of the Labour Party. Be eski li, li ti le meneur de troupe? Ok, tre bien. Vwala. Kan nou pe dir twa sa, se li ki ti, wi. Yeah. Setadir, se li ki pou lead the party. Yes, yes. Se li ki pou amenn konba. Dakor, ok. Ok? Mintnan, efektivman, enn zafer, la nou koumans bann karakteristik de Rosemont la. Wi, se sa. Dir nou enpe so karakter, so langazman, parski li ti tre pasione. Yeah. Non, me premie zafer ki ou va dir pou, va dir, sonn enn lalarm de ki kalite personn, so karakter li ete, de zour apre so eleksion kom le leader. Leader. Ok? Leader Labour Party, li reklam le remplacement du gouverneur anglais Mackenzie Kennedy. Yes, yes. Yes. Kalkil twa la, to pa ankor Wi, wi, toutswit li vini, li koumans, wi. Li dir twa koumsa, so argument, dir twa koumsa, bon, sa boug la, li form, so background, parti konservater, me aster la, enn nouvo parti dan gouvernman dan Langleter, se ti enn parti travayis, me li make sense ki bann la avoy enn gouverner ki travayis kom zot, pou zot, comme on dit en anglais, see eye to eye. Ok? Mintnan, sa mo pou dir twa la, ki bann zafer, bon, avan ki nou koumans enn so bann demann, so bann sanzman, so bann revandikasion. Se sa, so bann revandikasion politik. Ya, avan nou dir twa, les mo dir twa ki an 1946, li marye, li epouz enn mamzel Elsie Cumming. Enn etranzer, sa. Elsie Cumming la, kouma to pou trouve, so nom pe dir twa, pardon, mo enn tipe soz la. Bon, so li, kot li ete, li enn so papa, sa L.C. Cumming la, ok? Limem, li ti ne an 1910. Enn ti interesan, savedir to trouve ki li ti pli gran ki, Wi, 5 an pli gran, wi. Yeah, wi. So, so papa ti apel Walter Hugh Cummings. Donk, mo gagn linpresion ki so papa ti enn Ekose. Sa bann, pa Angle, sa bann Britanik ki ti dan Moris, ti pe travay dan Moris, e li ti apel, e li ti marye, kan li ti marye enn, dizon, enn kreol elit ki apel Valentine Béchard. Ok, ok. E li ti marye dan legliz, enn sapel a Rose-Hill, an 1946. Ok. Sa se Rosemont. Etan done ki zot pa ti ena zanfan, zot pou adopte le petit enfant de, le frère de Guy, ki ti apel Guito. Ok. Donk, zot adopte zanfan Philippe. Wi, zanfan Philippe, li apel Guito. Li apel Guito. Petet akoz Guy, lerla vinn Guito. Mo pa kone. Sa mo pa sir. Ok, ok. Wi, me lerla, li osi, li pou al gagn problem personel. Malerezman, so madam pou malad, li pou al gagn tronboz, li pou al mor tre zenn, a laz de 44 an. Ah, ok. Ok? Lerla ki sa pou afekte Guy Rozemont, lerla ki li pou turn towards lalkol. Bwar, li pou al koumans bwar enn tipe tro boukou. Ok? Yes. E donk, vwala kouma nou pe dir twa, ki li koumans so aktivite apre, an 47, li koumans, li demann le ranplasman di gouverner. Ok? Aster, letan li dir, bon, kouma li vini mem, li, imazinn twa la, depi an 1940, to pou ena, nou deza koz sa, to ena enn lot player, important player sur la scène, en la personne de le dokter Ramgoolam, ki finn et appointed 1940 in the Legislative Council. Wi. Ok? Mintnan, la, si lerla, sa de la, zot pou, on dirait, form enn bon relasion. Ok. Ok? Parski zot sur la mem lign. Ok? Mem longer d'onde. Ya. Aster la, li koumanse, an 47 la, li pou koumans gagn plizier bann meeting, kot li pou denons bann, kouma nou dir an angle, the evils of capitalism. Ok, to kapav tradwir sa pou mwa. E, wi, wi, savedir li pou kondann seki apel osi lindiferans de sa bann official. Toultan to rapel la, nou, konsey lezislatif la pou ena preske zis, nou pa ankor ariv 48 la, hein. La nou ankor dan sa rezim kot pou ena lamazorite, pou ena sa bann official members la, avek unofficial representative. Ok? Yes. Me li, sa bann unofficial representative la, se te tou bann Franco-Morisien. Yes. Donk, o debi mem, li kondann zot lindiferans. Ok? Lerla, li met li lor enn lalinn ki dir li bizin travay pou bann drwa bann travayer. E la, lamem ki li koumans fer bann gran, gran revandikasion, kot li dir, li demann nasionalizasion de sertenn indistri, a savoir lindistri sikriyer, le por avek bann dok, tousala. Ok? Parski li ti form enn bon relasion avek bann doker dan Port Louis. E, in fact, kouma nou dir an angle, the dockers will become his drinking pals. Setadir, li pou al, kan, sosialman, kan li pou ale, li al bat enn ti zafer, li pou al bat sa ti zafer la avek bann doker. avek bann doker, e li ti ena enn pansan, ti ena enn rom ki ti apel rom Goodwill. Ok. E li ti kontan bwar sa rom la. Bon, lerla, li osi demann ki bizin ena enn plan, housing plan. Enn plan de... Oh, li ti tre avangardis, li, hein? Wi, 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 atann, la pa fini la. Li demann ki bizin ena enn pansion pou tou bann travayer e bann pansioner themselves. Ok? E li demann met enn sistem sir plas, enn healthcare for all. E li demann unemployment benefits. Trouve? Ok? A sa lepok la, ofet, se li le prekirser de tou sa bann demann, de tou sa bann revandikasion sosial, se li. Personne d'autre, c'est lui, le premier. Absoliman. Mintnan, grosso modo, mo pe dir twa so bann, mo pa pe rant dan bann detay, sa bann, wi, wi, sa bann sizesion ki li pe fer la, me la, to pou, samem ki ou a dire, sa ki pou al dictate the political narratives. E tou bann diskision ki li pou fer dan meeting, oubien ki li pou fer, ki pou ena, ki pou pase dan Lasanble, oubien Legislative Council, vwala, li'nn set the agenda. Se sa. Savedir, pou li demann sa bann kalite revandikasion la, li donn nou enn lide, sa dimoun la dan so latet, ki kalite vizion li ti ena de la sosiete. Donk, pou mwa, se ti enn dimoun ki ti bien ankre dan progressive politics, pou ki li kapav fer sa narrative, kouma to pe dir la. Go on. Ekout sa, e wi la, remarke la, savedir, la, to pe dir, li ena pa 32 an par la, la. Ben wi. E an 47 la. Wi. Letan li pe koumanse la. Antan ki lider Parti Travayis. Yeah. E li pa finn gagn enn formal education, li. Exakteman, li bizin abandonn so letid. Yeah. Donk, tou seki li pe koze, tou seki li gagn sa, li gagn sa soz de, kouma dirai-je, enn tipe laprantisaz avek Emmanuel Anquetil, se tou. E apartir de 1940, li pe rub shoulders with the like of bann kouma Ramgoolam, kouma enn boug ki ti apel Salaby, mo pa tro konn inpe ki ete sa boug la. To pou ena Renganaden Srinivasan, to pou ena Edgar Milien, le dokter, e tousala, se bann dimoun ki pou et a lavangard de le mouvman travayis. Wi. Ok? E se pou sa ki mo dir li ti tre avangardis, li ti bien ankre dan sa bann konviksion la, e laprev ki pa bizin bel, bel degre pou ena konviksion. Pou ena konviksion, bizin ena vre laflam sa konba la, e li ti laprev ki li pa ti bizin bel, bel degre, bel, bel formal education, me li ti ena sa vizion la, li ti avangardis. E seki mo ti anvi dir la, sorry, enn ti parantez, Bashir, se ki li domaz, sa se mo lopinion, mo pe partaz sa, li domaz ki zordi Parti Travayis kouma pe al selebre so 90 bann ane, zordi Parti Travayis realize, Parti Travayis ankor pe koz tou sa bann zafer Parti Travayis. De Guy Rozemont so bann revandikasion. Donk, e nou finn trouve ki finn arive la avek pansion, tousala. Bon, nou pa pou rant ladan. Kontigne avek Guy Rozemont. Bon, aster la, ena enn lot zafer mo'nn bliye dir twa, sa osi, li avangardis. Li mem ki demann compulsory education. Ah, trouve? Sa osi li demann. Mintnan, les mo fer enn ti parantez lor ledikasion. Rapel twa la, nou, dan lezane 47, 48 ki pou vini la, ledikasion, nou fer enn distinksion ant ledikasion obligatwar avek ledikasion free education. Se pa lamem soz. Wi. Wi, se pa lamem soz. Wi. A lepok, pa ti ena mem preske sifizaman bann lekol primer. Ledikasion piblik. Exakteman. Lekol primer pa ti ena. Pa ti existe mem. Yeah. Non, ti existe. Wi, me bien tigit. li pa ti sifizan pou fer, pou adire kapav fer tou bann zanfan morisien al lekol. Al lekol. Alor, lerla, kan li dir twa sa, lerla, li koul de sours ki, lerla mem ki to pou trouve apre ki gouvernman, gouverner, li pou koumans fer bann rapor pou met enn polisi sir plas kot li pou al mont boukou lekol. Wi, vwala. Tou sa, se so revandikasion. Ya, ya. E li ti osi demann, avan nou fini, so bann gro, gro sizesion ki li fer, li ti demann l'establishment di bann kooperativ. Aha, ok. Kalkil twa la, hein? A sa lepok la. Sa lepok la. Apre, to tann enn pake, zot pou al hijack sa bann mouvman kooperativ, tousala la. Bien sir, bien sir. Enn lot zafer, enn zafer personel ki nou kapav dir, e lor so lavi, li ti osi et enn, to kone, alepok, ti ena sa zafer HM Mauritius la, a Vacoas la. Me laba mem, laba mem ti ena enn military hospital alepok. Wi, wi. Alepok. Lerla, a enn moman done, Misie Guy Rozemont, li ti travay as an attendant. Ah, ok. Si mo pa tronpe, mo'nn deza lir sa kelkepar, li ti travay, on va dire, dan laboratwar kot bann la, petet kot bann la fer bann tes disan. Ok. E, si mo pa tronpe, se laba ki li ti zwenn Elsie, so madam. So madam. Ok, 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 ok. Mintnan, ale right. La, nou'nn fini donn twa sa introdiksion la. Wi. La, nou pou vini, li pou travay boukou lor sa zafer ki pou ariv nou, sa konstitision de 1947. Vwala. Vwala. E la ki nou pou ena sa gran eleksion an 1948. Ok? Oh, by the way, mo pe trouv enn lot bout kot to'nn dir mwa la. Ofe, le tit ofisiel ki zot ti donn li an 1940, kan Soz mor an 1900, le 25 desam, enn gran zour Nwel, Emmanuel Anquetil mor an 1946. Guy Rozemont pou asim le tit de sekreter zeneral. Ah, ok, wi, ok. Se sa. Toutswit apre, li pou et promi kom le prezidan di parti. Ok, ok. Parski se la ki li ti ete. Etan Anquetil ti prezidan, Rozemont ti sekreter zeneral, ok. E la, a la swit de lamor de Anquetil, li pou et promi kom prezidan di parti. Dakor. E li va et de facto, li ti meneur de troupe. Li va et le trwaziem lider di Parti Travayis. Wi, ok. Bon. Alor, etan done ki li ti fer enn fraka avek so demann pou la demision, pa la demision, le ranplasman. Le renvoi, le renvoi du gouverneur. Le renvoi du gouverner Mackenzie Kennedy. E Mackenzie Kennedy, mo krwar mo'nn deza rakont twa ki depi dan lezane 30 mem, avan dan lezane 20 mem, toultan finn ena bann mouvman pou demann revizion de la konstitision, revwar sa bann dimoun ki ena sa franchise, kouma nou apel sa, ki gagn drwa vote, ki pa gagn drwa vote. Alor, sa finn koumanse boukou an avan, me letan Kennedy pe vini, on dire sa enn premie zafer lor so latab la. Li oblize fer sa, parski tou sa bann dimoun ki eseye la, zot pa'nn reisi. Pou various reasons. To rapel, mo ti dir twa, ti ena lager mem. Ti ena lager. Wi, toutafe. Bien. Mintnan, letan, me Soz inn koumans travay, li pa'nn asize, pa fer nanye. Li koumans travay, li kree premie zafer ki li pou fer, sa se ki gouverner Mackenzie Kennedy, li pou kree enn zafer ki apel the Constitutional Consultative Committee. Ok. Li invit bann dimoun ladan pou al asize koze, dir avek li, "Ayla, vinn nou koze, gete ki zot pe rode, zot pe rod sanzman, revizion, revizion, be vinn dir mwa." Alor, mo donn twa inpe bann dimoun ki li ti mete dan sa komision la. Inportan la. Wi. To ti gagn, premie dabor, li pou nom enn dimoun ki apel Rex Mootoo, li pou nom li, li travay, li, dan lesistem, li pou nom li kom sekreter. Me bann dimoun ki pou dan sa komite la, par exanp, le premie, to pou gagn le dokter Edgar Laurent. Les mo donn twa zot laz, parski to gagn lide, sa bann dimoun la, sa lekip bann politisien la, roughly ki laz zot ti ena sa lepok la. Yes. Dokter Laurent, 58 an. Ok. Philippe Raffray, franco-mauricien, 57 an. Le dokter Edgar Milien, 63 an. Raoul Rivette, ekrivin, zournalis, tousa, 63 an. Ok. Enn dimoun ki nou ti apel li, tre koni, GMD Atchar. Nou ti apel li GMD, Ghulam Mahmood something Atchar. Li, li ti ena enn tipe zenn, 46 an. Le dokter Ramgoolam, 45 an. Mo rapel twa la, hein, sa, li ti pe fer sa, kouma apele la, sa consultative committee la. Committee. Yeah, le 7 mars 1945. 45, wi. Ok? Lerla li pou sieze ant le 7 mars ziska avril 45. Wi. Ok? Ramgoolam, donk, savedir li ena 45 an parski li ne 1900. Wi. Apre, to pou ena Renganaden Seenevasen. Li ena 35 an, li 10 an pli zenn ki sa bann la. Ki fek arive. Ok? Mintnan, seki inportan ladan, kalkil twa la, premie fwa pe fer enn consultative committee. Yes. Eski sa inn atir to latansion, ki bann dimoun ki marke dan sa komite la? Be, Rosemont. Exakteman. Ena pa zis li. Rosemont marke, Sookdeo Bissoondoyal marke, Dokter Curee marke. Ok? Kifer? Me mwa, mo panse, parski Rosemont, Bissoondoyal, Curee li marke parski limem li rule him out. Li abandonn Parti Travayis, li. Wi. Vwala. Me Bissoondoyal ek Guy Rosemont, sa de la, zot ti enn tipe, kouma nou dir, zot amenn, zot pa ti, on va dire, pou swiv sistem, zot pou toultan. Zot pa ti bann konformis. Zot pa ti bann konformis. Vwala le mo. Ok? Zot mem, zot ena zot prop lide, zot pou met sa sir latab, e zot pena zot lalang, zot pena zot lalang dan zot pos. Zot pou dir twa kouma li ete. Wi. Wi, sa ena bann lezot manm osi ki ti apele, lezot bann Indo-Morisien, to pou ena le Radhamohan Gujadhur. Wi. To pou ena enn boug ki apel R.K. Boodhun. To pou ena enn lot ki apel Ramphal. To pou ena enn planter, enn rich planter, li pou et nome dan soz, li apel Osman. Ok? Epi to pou ena Raza Mohamed osi. Li pou dan, mo ti pou al demann li la, li pa ni nome, ni eli la. Me sa pou arive plizier lane apre, an 53, ki li pou et eli. Me li pou et invite, li ti deza aktiv. Donk, li va et invite dan sa consultative committee la. Epi pou enn misie apel S. Appasamy. Pou azout enn tipe le soz morisien, to azout enpe de show business dan tou zafer ki nou fer, pou ena enn misie ki apel Ismael Afagol. Afagol ou Afazol. Mizilman sa. Li ti enn ex-soldier. Li ti enn solda, enn ansien solda. Solda. Alor, mo pa kone kouma yer gouverner inn al invit li. E kan li pou vini, li pou partisip dan sa komite la, li pou abiy li in full military gear. Military. Ok. Ok, interesting. Alor, bon, vwala. Alor, bann la pa invit li. Me kanmem, consultation la pou take place, le gouverner pou fer le va-et-vient, li pou al rel Langleter ziska li pou gagn enn approval. So, so draft ki li ti propoze. Me so draft ki li ti propoze, li ti plizoumwin, apar ki ou a dire ti ogmant sa franchise la pou sort depi 11 000 vot bann elekter, wi, pou vinn apepre 71 500 kelke, ok, pou fer sa eleksion la. Apar sa, to kapav dir ki sa bann aktivis travayis la, zot pa finn gagn satisfaksion. Wi, wi. Parski gouverner inn plito pler bann oligarsi, wi, e bann unofficial members, bann franko-morisien la. Me enn gran step. Ki fer mo dir enn step, parski la, to pou gagn sa eleksion 1948. 48. Bon, nou koze lor sa eleksion la, ki bann ki ti parmi, tousala, ki sa bann ki poze, ki eli, me seki mo rapel, la mo pena mo notes devan mwa, seki mo kone dan Port-Louis, Rosemont va être élu tête de liste. Ok. Tête de liste. Si mo pa tronpe. En 1948. En 1948. 48, ouais. Wi. Premie la. Premie eleksion la. Wi, wi, wi. Wi. Lerla, si mo pa tronpe, trwaziem kandida va et Seeneevassen. Parski Ramgoolam, li, li pe eli dan Pamplemousses, Rivière du Rempart, par laba. Wi. Ok? Me vwala ki soz inn rant dan parlman la. Me la, pa parlman, nou bizin dir dan konsey lezislatif. Konsey lezislatif. Wi. E la, li pou koumans met tou so bann proze, li pou koumans travay an kolaborasion avek Seeneevassen, Ramgoolam ek tou sa bann lezot travayis la. Dir nou, Bashir, bann mosion inportan ki li, Guy Rozemont amene dan konsey lezislatif pou aport bann nouvo drwa, bann nouvo zafer, parski nou pena tro boukou letan, nou ena apepre enn 10, 15 minit reste. Oh la la, pe al letan, pe al vit, vit. Wi, wi, letan al pas bien vit. Dir nou sirtou, nou fokis dan sa letan ki reste la, anou fokis inpe lor so bann mosion ki li amene, ki al debous lor bann zafer inportan pou lepep morisien. Wi. Rosemont is known for l'introduction de May Day à l'île Maurice. Le 1er mai, oui, voilà. Le 1er mai. Yes. OK? Maintenant. Konze piblik le 1er mai, pou travayer. Konze, le 1er mai, ti toultan selebre a Moris depi 1938, sa, parski mo krwar li kree dan lemond antie a lepok la. OK? Wi, wi. Me zot inn selebre, zot inn selebre sa unofficially. Erezman, kouma li vini, se te an 1949 mem, li pas sa. Savedir la, zis enn an. Pas enn mosion dan konsey lezislatif. Yeah, li pas sa mosion la, e sa mosion la et aksepte. OK? Ofe, li pas enn mosion le 29 avril 1949. OK. The motion is approved. Ki fer ke lane answit, le 1er me 1950 va et enn public holiday. Premie fwa. Ouais. Pou la premie fwa. E sa va et ziska zordi. Donk, sa enn de, vwala, si to anvi konn so leritaz, so, vwala, se enn premie zafer li fer la. Me bon, pa fini. La, kot to pou ale, sak bann gran, gran meeting ki fer dan Champ de Mars e dan Plaine Verte, la, zot pou al koz bann kondision bann travayer, kouma pou amelior, kouma pou isi. Me li pe trouve enn zafer la, ki li Ramgoolam, ki sa lekip la, zot pe trouve, be, enn zafer ki nou bizin sanze la. Pou nou kapav travay. Savedir nou bizin lanvironnman ki pou permet nou amenn sa bann batay de soz. E Bashir, li ti enn gran orater, non? Li ti enn gran orater. Wi, wi. Sa, mo'nn dir twa avan. E malgre ki a enn moman done, to pou trouve ki li ena, kan li pe koze, li toultan ena, parfwa, hein, pa touletan, ena so boutey rom dan so lame. Ena enn foto, si to al rode dan bann lagazet, zot larsiv, to pou trouve, mo krwar, si pa divan lotel de vil, oubien divan, dan Sainte Marthe, to pou trouv li dan sa kiosk la, li ena, li pe trap enn boutey e li pe koze. Bon, la, nou pe vinn, 48 inn fini gagne, pe ale dan parlman, pe diskite. Lerla, premie zafer. Sorry, sorry, Bashir, otan ki kan li ti pe koze dan bann meeting, biensir, bann Angle ti pe record tou sa, anfin, zot ti pe avoy bann transcript sa bann meeting la. Me otan ki li ti enn bon orater, li ti pe revandik bann zafer, bann Angle ti pe sirvey so bann propo bien dan bann meeting. Nespa? Wi. Ena enn zafer ki mo pou dir twa, erezman mo mazinn li, malgre ki mo pena file la ouver divan mwa, li va et anprizone pandan 6 semenn. Wi. Kifer? Si mo pa tronpe, sete an 1951. Kifer? Parski, kifer? Li pou al fer bann komanter ki va et zize contempt of court a legar de trwa mazistra. Mo pe rapel. Dan ki kes sa? Non, bann, li pou dir sa trwa mazistra, li pa ti ena nanye a fer ar li. Me sa bann, kan pou ena bann litigasion, sipa inplikan bann travayer, travayer, bann drwa. Mo pa konn bann detay la, me li kapav, mo bizin rod file la pou mo, me seki mo rapel, ti ena enn mazistra ti apel Boulouk, enn lot ti apel Niranjan, petet se limem ki pou vinn le fameux ziz Niranjan apre. E le trwaziem la, mo pa pe gagn so nom. Alor, li inn al dir, e bann la pa konpetan. Ok? Ok. Oubien, li osi finn dir, bann la pe fer diskriminasion kont laklas travayer. Ok. Gouverner ti ziz sa kom enn soz serye. Contempt. Contempt of court. Lerla. E li al anprizone lakoz sa? Wi, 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 wi. Pou 6 semenn. Me lerla ki arive. Letan larg li, letan larg li Beau Bassin. Enn lafoul, sa bann la dir twa sipa konbien dimoun. Enn lafoul akonpagn li depi Beau Bassin, marse vinn ziska Port Louis. Ah, ok. Vwala. Koumsa, li ti komann so popilarite ti. Respe, respe, exactement. Ya. Bon, la nou pe koz bann lezot. Letan kan mo dir twa, bann la pe trouve ki li Ramgoolam, sa lekip, soz la, bann la dir twa, nou bizin dimann revwar sa konstitision la, parski sa konstitision la pa donn nou drwa iniversel, sifraz iniversel. Exact. Donk, sa va et zot the biggest cheval de bataille. Cheval de bataille. Lerla ki to pou trouve, mo krwar nou'nn koz sa dan enn de bann podcast, Guy Rozemont, to rapel la, letan pou al koz sa, pou al debat sa dan parlman, lerla ki kan li pou propoz sa mosion la, an 1953, sete. To rapel, mo dir twa, li dir koumsa pa kapav, e nou nek pe servi nou kouma enn marionet. Marionet. Marionet, pe devie eleksion. Wi, wi, pe devie eleksion. Abe, lerla li pou poz sa mosion la, ki nou demann ki gouverner avoy enn demann o sekreter d'Eta, dir li konvok nou vinn Langleter pou vinn fer enn konferans konstitisionel pou nou kapav sanz sa sistem elektoral ki ti ena la. De sa. E sa va et fe, etan, me la, mo'nn deza rakont an detay, gouverner pou dimann, sekreter d'Eta pou dimann gouverner, me exakteman ki zot le. Mo krwar ti ena, vot la ti pase par very close majority, 13 kont 11, mo krwar. Wi, lor sa mosion, lor sa mosion de Guy Rozemont la. Non, me la, li inportan, Bashir, nou souligne ki se Guy Rozemont ki finn amenn enn mosion dan Konsey Lezislatif pou sanz sistem elektoral pou ki rezilta eleksion pa, pa et bafwe, devire, pa et bafwe. Exact. Frustrated with the word. Exactement, me ki rezilta eleksion pa devir anba lao, lakoz gouverner pe nom sertin nomb de dimoun, e lerla dimoun ki'nn eli par eleksion, li pe vinn minorite dan konsey lezislatif, parski gouverner so bann dimoun ki li pe nome pe, kouma dir, overpower them. Li inportan ki nou met sa bien, bien, nou soulign sa a loner de Guy Rozemont, ki li, li finn trouve ki sete inzis, e se sa ki, pou mwa, li karakteriz linspirasion ki Rozemont done zordi dan sa kontex 90 an Parti Travayis, sa linspirasion de so konviksion lor seki ete linzistis. Sa, se, mo dakor ar twa, me sa konba pou amenn sa sifraz iniversel la, sete enn travay dekip. Bien sir, bien sir, me mosion la, se li ki ti amenn li. Yeah, yeah, yeah. E si mo pa tronpe, segonde par le dokter Ramgoolam. Ok? Dokter Ramgoolam, wi, bien sir. Mintnan, letan, parski to rapel, mo dir twa, sekreter Deta dimann gouverner, be sa bann ki'nn vot pou ou la, sa 13 la, exakteman ki zot pe rode la? Ki zot pe rode? E sa 11 dimoun ki'nn vot kont la, kifer zot inn vot kont? Fer, ekrir, avoy mwa enn rapor, al investigate, avoy mwa enn rapor, lerla mo pou deside si pa pou ena enn konferans. Finalman, ti fer sa, lerla gouverner, sekreter Deta ti invit zot. To rapel, mo ti dir twa, premie fwa ki ti invit zot, sete an 1955. Lerla ti apel zot a, ladat la, mo donn twa, ladat la, sete le 12 a 20 zilye 1955. Ti ena, ti donn twa lalis de non, ti ena wit parmi zot ki ti ale. Wi, wi. Konpri Rozemont, Ramgoolam, Seeneevassen, Razack Mohamed, enn boug ti apel Dokter Celestin. Bon, letan inn ale, lerla letan ale, premie kout la, bann sekreter Deta pe rod lerla, zot pe rod koumans pas zot zafer, kouma to apel sa la, proportional representation. Wi. Zot pe koumans, on va dire, avoy sa, met sa lor latet bann la. Bann la pa manz boul ditou. Bann la koumans revolte la. Wi. Ramgoolam ek Rozemont, soz pa ti, li osi pa ti dakor ditou ar sa zafer proportional, li dir twa, samem ki pou introdwir le kominalism. Ya. Donk, o debi mem, to trouv sa de la, zot set sa pozision ki proportional representation ve dir li pou ogmant le kominalism. Ok. Akoz zot pa'nn resi dakor, sekreter Deta pa'nn resi perswed zot, fer zot manz sa boul la, lerla mem ki sa pou dir zot, be ale retourne, be nou pou fer enn lot konferans de konstitisionel an 57. To rapel la, deziem la, lerla zot pou asize, rekoze, remem zafer, lerla mem ki pou introdwir sistem ministeriel de tousala. Absoliman. E pou rezet sa PR la, e to pou introdwir sistem sifraz iniversel e sistem la. La, ki pou fer sa an 1957. Malerezman, malerezman. Malerezman, seki pou arive, not ami Guy Rozemont, li pou al tom malad e li pou mor an 1956. Wi. Ok? Donk, to kapav dir ki à l'âge de 41 ans, hein, de Guy Rozemont, li pa finn long. Li finn koumanse preske 19. Wi, li mor à l'âge de 41 ans. Domaz. Wi, li mor 41 an, lopital Victoria. E zis avan li mor, li ti et vizite par le dokter Ramgoolam e Seeneevassen. Wi, wi. Ok? Wi. Mintnan, kan li pou mor, so lanterman ti fer a legliz Sacré-Cœur a Sacré-Cœur a Beau Bassin. A Beau Bassin. Dan lagazet, ena enn soz, seki pli pou montre twa, malgre ki la nou ena enn lot gouverner la, pa gouverner Mackenzie. Wi, an 56, kan li mor, sete le gouverner Scott, Sir Robert Scott. Kan li pou mor, so lanterman ti pou fer dan Beau Bassin, gouverner pou al asiste. Gouverner, pa fini, pa zis gouverner. The French consul. Ah bon? Et le maire de Port-Louis. E lagazet Le Mauricien, si bann dimoun ki pou ekout nou, dir nou al rod dan Le Mauricien, le 23 mars 1956, ok? Ti raporte, ti ena bann foto, zot dir twa ti ena ant 45 000 ek 50 000 dimoun ti asiste so lanterman. A sa lepok la, dir mwa enn kout. Bon, avan nou terminn, sa vedir, vwala, grosso modo, seki, Wi, wi. Non, mersi, parski ti ena enn evennman ki pou mwa tre inportan dan so karyer. Wi. Nou pou terminn lor la. Wi. Konbien minit nou ena? Nou ena apepre enn 5 minit. Ok. Vit, vit alor. To kone, parski lafason ki li, toultan li fer so bann miting, li pou koze pa avek so lalang dan so pos, li pou koz seki vinn dan so labous, li pa pou per pou dir. Wi. Alor, le 29 fevriye 1949, ok? Ok, ti ariv enn insidan. Insidan la ti deroule, insidan la ti deroule enn semenn avan, non, insidan la ti deroule le 28 fevriye 1949. Me lakoz de linsidan la ti arive dan enn miting enn semenn avan dan Saint-Mars. Kot Rosemont pe koz lor sa laklas gouvernant de Lil Moris, laklas dirizant e laklas oligarsik. Oligarsi de Lil Moris, setadir laklas franko-morisien. Li al fer bann komanter plito ofansan alegar bann, kouma mo dir twa, bann madam, sa bann gran, gran oligar la. Savedir, li pe dir twa, bann misie, madam, e ki zot, e zot krwar zot aristokrat, par isi, par la, pa krwar zot tro aristokrat, mo konn zot zistwar. Mo kone kouma yer zot ete zordi. Mo pa pou al rant dan detay, mo pa pou al nom. Wi, nou pa pou rant dan detay. Mo pa pou al nom sa bann mo ki li'nn servi la, me par kont, li pou dir twa, mwa, mo pa pou dir twa, ah, dan mo labous, mwa, mo'nn al lir dan bann liv listwar la, ki rakonte kouma yer sa kominote blans ki nou ena la, kot zot sorti, ki zot lorizinn, tousa. Alor, sa bann blan la, bann blan inn tre, tre et ofanse. Sirtou lapersonn de Maurice Patureau. Maurice Patureau, alepok, li ti general manager. Ena enn zafer ki apel a Moris, a Port-Louis, Forge Tardieu. Wi, wi. Larout Nicolet. Li ti general manager. Wi. Right? Li sa. Alor, depi letan Rosemont inn dir sa, ok? Ki to krwar la, ti ena enn lekip foutbol ki ti apel, ti ena enn klib, ki apel Dodo Club. Wi. Mwa toultan mo'nn panse Dodo Club, sa se enn klib sportif. Me ofe, dapre le deskripsion gouverner mem, li dir twa, me non, non, sa, ti enn klib bien exklizif. Toutafe. Yeah, li, on dirait, anfin, tou dimoun pa ti gagn lantre ladan. Wi. Non, sa, non, bliye sa, se pa, li ti apartheid, se pa bann zafer koumsa. Me ki so bann aktivite, so lobzektif. Zot ti pe fer bann zafer politik, zot ti pe get tou bann zafer, swiv politik, kot bizin fer aksion, zot fer aksion. E vwala enn lexanp kot zot pou fer aksion kont Rosemont la. Zot avoy enn, Rosemont gagn enn mesaz ki bann la pe vini pou hijack, pa pou hijack, pardon, pou kidnap so madam. Ah, Ok. Ok? Pou kidnap sa madam, parski linn fer sa bann komanter ofansan atraver bann lezot madam. Ok? Lerla, pou ariv le 28 fevriye, 2h30, dan lakour de Lakour Siprem, Patureau, li pa ankor vinn sa Patureau ki nou kone, swadizan Del Peto pou vinn enn gran indistrialis, tousa. La, li zis enn manager, general manager, Four Star J. Wi. Boug la pou vini, trap Rosemont Bérézy de kout, de trwa kout pwin. Patureau tap de trwa kout pwin a Rosemont? Yeah, bat Rosemont. Ah ouais, devan Lakour Siprem. Yeah. Malgre ki Rosemont ti ena so frer ki ti parmi avek dan le paraz, ti ena enn avoka ki pou et so avoka toultan, pou apel Rowe. Mo krwar li osi apel Philippe Rowe. Ok? Ki avoka ki sa, non? Ki avoka? Avoka Rosemont. Avoka Rosemont, ok. Yeah. Avoka Rosemont. E lerla ki arive, kan li gagn de trwa kalot avek Patureau? Me ben, ale, lerla, zot soz la. Ki pou arive la? Zot pou, on va dire, so frer avek Rowe galoupe pran zot, pran li, dir li, non, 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 ale, non, non, on va dire, pe sove. Lerla, biro Parti Travayis, ti ete lor lasose. Wi. Ti ete lor lasose. E la, zot pran li, zot amenn laba. On dirait, you know, in safety. Ou on dirait, pa les sa pli agrave. E le landime, le landime, ok, to pou trouv apepre 250 bann madam. Mo repet twa la, bann madam avek bann zanfan. Zot al rasanble zot andeor Four Star J, larout Nicolet. E zot koumans bat kout ros, avoy kout ros. Ok. Letan zot pe fer tousala, to pou gagn enn blan ki apel Noël Rey, enn lot ki apel Jean Valette, avek limem Patureau, zot va et blese avek sa bann ros la. Ok. Me la, letan lapolis va et, pou ena enn gran rayot la. Lapolis pou vini, tousala. Seki inportan ladan, seki inportan, seki mo pe lir sa rapor gouverner, linn ekrir sa rapor la ki arive la. Ladan, dir twa koumsa ki sa enn konsil de Frans la. Wi. Limem li pou telefonn lapolis. Li pou dir lapolis koumsa, e, ou pa'nn dir pou avoy enn bann, pou protez sa bann la, pou avoy bann, sipa kamion lapolis, sipa dan kazern, tousala. Li telefonn lapolis, li dir li, lapolis, pena okenn, li telefonn komiser la. Wi. Li dir komiser la, e, pena okenn lapolis pe fer patrol laba, bann la an danze, degaze, fer seki bizin fer. Ok? Me, mo poz mwa lakestion, be, kouma li konn sa, li? Wi, exakteman. Kot li ti ete alepok? Wi. Li enn konsil, li, konsil de Frans. Wi, li sipoze enn konsil. Yeah. Yeah. Bon, me letan sa, sa pou vinn telman ki sa zour la, aswar, hein, kan ti ariv sa aswar. Wi. Gouverner pe kit Konsey Lezislatif. Ok? Li fini, sa, li pe fini, li pe al redwi. Ki dat mo ti dir twa, sa ti ariv sa? 28, enn semenn avan le 28 fevriye 1949. Wi. Li dir koumsa, gouverner, sa not gouverner. Gouverner dir koumsa, mo'nn sorti dan Konsey Lezislatif, mo'nn al redwi. Li dir, letan mo'nn al redwi, aswar 9h30, mo gagn, non, mo gagn mesaz, letan mo ariv lakaz redwi, mo Mo gagn enn mesaz, Pastor Ed Descamps dir li koumsa, mo pe donn ou enn warning ki dan lasware, pou ena enn deputasion, get kouma li ekrir sa an angle. You will receive a deputation of enraged Franco-Mauritians. Lerla li dir, efektivman, a 9h30, li gagn enn telephone call de Misie André Nérac, ki ti pe dir li si li kapav vinn get li toutswit lor enn zafer inportan. Se parski boug la pe dir, vwala ki li pou dir la. Letan li vini, letan Nérac inn vini, li pou vinn avek de trwa lezot dimoun, li pou vini pou al dir gouverner, ou kone, dapre seki li pe tande, pou ena enn lager plizoumwin rasial ant bann blan. Li dir, ena enn lekip dan Dodo Club, zot ena, sipa 30 loto a zot dispozision, zot pou desann Porlwi, zot pou al rod sa bann dimoun la, zot pou al bat zot, zot pou al fer isi laba, tousala. Ebin, ou bizin pran sa o serye. Lerla mem ki to trouve lelandime, gouverner pou call enn misie ki apel Herson Rhodes. Sa boug la, li ti ansarz biro statistik. Pou ena enn lot ki apel Roger Noël, pou ena enn lot ki apel Maguire, e pou ena avek Nérac, ki pou akonpagne li par misie Fernand Leclézio ek misie Guy Saugier. Guy Saugier était le spokesperson, li mem ki va dir pou koz tou. Ok? Saugier, lerla li pou rakonte, li dir koumsa ki, we, li pou dir ou la, ena bann hot heads. Li dir koumsa, Nérac pe gagn mari difikilte pou kontrol sa bann hot heads of the Dodo Club who were bent on immediately giving Rosemont a sound thrashing. Setadir, zot ti determine pou al donn Rosemont, e dan sa rapor ki mo'nn lir la, ar gouverner la, inn met sa an braket, enn koreksion. Ah. Savedir vreman, Rosemont ti anmerd zot. Wi, Rosemont ti anmerd zot. Ofet, petet zot ti santi zot mem bien, pa zis fizikman, mo pe dir, me zot lanpriz, zot pouvwar, et cetera, et cetera. Non, me zot pouvwar la, li fini koumans pwint di dwa depi 47, li koumans. Se sa. Donk, li ti deranzan. Nasionalize, li pe dimann pansion, li pe dimann health care, me tousala direkteman inpakte bann la, zot pouvwar ekonomik. Exactement. Aster la, to vinn fer enn, comment dirais-je, enn soz ofansan. Bann la gagn enn exkiz, dir, bizin donn sa boug la enn koreksion. Me li interesan ki Dodo Club, of all people, ki zot, zot pe maniganse pou ena enn koreksion, pou al donn enn leson, alor ki zot ti ena gouverner, zot ti ena, anfin, zot ti bien pros ek lekip dirizant. Me Bashir, nou pa pou tro tarde parski nou ariv preske a lafin de nou podcast. Mo pa kone si pa ti ena enn dernie zafer to ti anvi mansione avan nou termine, me vreman nou ariv a lafin. Wi, sa zafer la, mo ti bliye dir twa kouma li ti gagn sa bate la. Toutswit, li ti rant dan stasion Pop Hennessy, ti al donn enn deklarasion. Enn deklarasion. Li ti pou et zwenn par so frer Philippe e enn lot boug ki ti apel Wilfried Letang. Letang oubien Letang. Ok? Lerla mem ki zot, soz, Raymond Rault. Li, se li ki, zot rant dan so biro, pre la mem, li, zot dekrir li kom, anfin, pa zot la, se gouverner so dokiman, dekrir li kom a coloured barrister. Raymond Rault. Pou Raymond Rault, wi. Ya. Lerla, apre, lerla, zot al dan sa biro Trade Union Office ki ti trouve lor Lasose, e kot 25 dimoun inn fini ver le 4h25 la. Sa ti arive 2h30, 4h25, to ena enn group inn koumanse, E lerla, sa ti koumanse ki fer. Enn pov misie, mo ti konn so nom, se la, enn soz, si mo pa tronpe, swa Lazes, swa enn zafer koumsa, boug la pe marse lasose sot travay, bann la trap li bate. Ayo. Sa bann group, se bann collateral damage. Lerla, 5 er, 5 er edmi, ki arive la? Inportan, parski bann madam ti kontan li boukou. Ok? Ti ena, mo dir twa, ti ena de, sa mo pe lir the official police records. Yes. Ok? Ti ena de fam kreol ki finalman zot pou et idantifie, Madam Gaspard Cellier e Madam Raboud. Ok? Lerla, zot al zwenn sa bann zom dan trade union. E zot al koumans maltret sa bann zom la. Kamarad de bann siporter de soz la. Rosemont. Dir zot koumsa, zot pa bann vre zom, zot. La, mo pe tradir an angle. You are not men. Yeah. Dir li koumsa, si ti nou sa, nou bann fam, nou ti pou pran sa zafer la dan nou lame, nou ti ava donn sa bann la enn koreksion noumem. Ok? Bon. Lerla, li dir sa de fam la, dir sa bann, so, lerla finn ariv 200 zom la, hein, lafoul la finn fini monte, inn ariv 200 la. Dir koumsa, nou bizin al rode kot Patiro reste, nou al donn li enn koreksion noumem. Parski, si mo pa tronpe, li ti res parti lari Edith Cavell par laba. Me kan zot ariv kot ena enn magazin apel magazin Kassam, lari Edith Cavell mem. Wi. Ok? We, lerla ki zot pou al, boug la apel Piat, ala, sorry, pa la. Letan zot ariv, zot pe marse lari Edith Cavell, zot al rankont sa Franco-Morisien lor so bisiklet ki apel Flavio Piat. Wi, li al sibir le konsekans de lot zafer. Bon, nou pou aret, nou pou aret par la mem. Nou pou aret par la mem, Bashir, mo panse nou fer enn bon omaz. Non, les mo terminn li, les mo terminn li. Yes, yes. Erezman, erezman, pou ena enn zar de rekonsiliasion, Nérac pou fer Rosemont zwenn Patiro, on dirait, pou patch up, parski, pa bliye, le swar mem, enn swar, Ramgoolam ek Seeneevassen osi pou al koz avek gouverner, pou al dir li koumsa, ou bizin donn enn proteksion lapolis divan lakaz de Rosemont, parski so lavi an danze, epi lerla to pou gagn, finalman, to pou gagn Nérac, to pou aranz enn zar de, kouma dirai-je? Enn mediasion, enn mediasion. Enn mediasion, lerla, erezman, sa finn terminn la mem. Tre bien, tre bien. Good. Nou pou aret la mem, Bashir, parski nou fini fer plis ki 1 er tan la. 1 er tan? Donk, wi, wi, absoliman. Letan pas extra vit. Se pou sa, non, se pou sa ki mo pe enn tipe pres twa, sorry. Me mo panse li bon, nou fer enn bon omaz a Guy Rozemont, donk nou pou aret la mem. Mersi boukou. Dernie zafer ki mo rapel li, trwa kiksoz to bizin rapel ki ena so, inn kit pou li la. Ena so mor. Enn stad Guy Rozemont a Candos, pou ena enn lekol ki apel Guy Rozemont, epi pou ena sa laplas Guy Rozemont, Parti Travayis so headquarters la. Bien sir. Voilà. Bien sir. Epi pou ena boukou pou ekrir lor li. Exactement. Nou, mo ti anvi fer sa parski, de nos jours, nou pa, mo panse, se enn dimoun ki ti vreman enn firebrand dan Parti Travayis, e mo panse li pa gagn ase koze lor so bann konviksion ki finn res touzour bien, bien ankre dan so vizion d'enn sosiete pli zis. Donk, mo panse li ti inportan. Mo panse li ti inportan de fer. Mo donn twa enn ti sigestion. Wi. Si mo pa kone si to pou al partisip dan, mo pa kone, hein, ki pou arive, kouma zot pou selebre. Me enn dimoun ti bizin met enn mosion, ti bizin met enn mouvman, fer enn bist, enn stati. Absoliman. Pou fer enn stati, met sa dan pou li, si pa dan zardin lakonpagni, oubien divan soz, larad la. sien de plon. Li merit sa loner la. Mo dakor, mo dakor twa. Mersi boukou, Bashir. Nou pou aret la e